Nyob rau xab phaj ntawm no mas lom zem tas siab nrho, yuav mus vaj mus tsev mas lom zem xauv npo li ntawm no. Tuaj ua si ntau ntau hnub hu plig yuav mus tsev na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj los niam tu tu siab hais tias nws txhua teb chaws los xaiv ib zaug los niam tsis muaj ib tug nrog xwb. Luag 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 koj tag li yom. Nws me ntsuj duab ces niam tais leej mus rau hav tias lug dhau li plaws mus rau hav qhia lawm es hnub no kuv yog Ces kuv coj peb pem saum cov koob na, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, ib, ob, peb, plaub. Tawm lub koob. Ces kuv tus me muam plas tau lauj no es nws tsis paub es nws tuaj txog teb chaws Loob Xas no ces nws tuaj rau luag ntxias tuaj luag hauj es nws thiaj li ntsuj duab ntsuj plig ces thiaj poob li ntua tom tuaj tom tes nyuag hav los koj hav khaub. Lub npe plas tab laub ntawm no yog maum ntsis qav tis na. Lub npe yuav ua tag lus tias plas tab laub no. Koom tag nrho los rau kuv Los lawm kuv tus me ntsuj plig los mus tsev os, tsis txhob poob tim hav npias lawm na. Los hav liab lav kaum num xoom no. Peb luag thiab, peb luag lawm ces peb luag thiab nyias mus nyias tsev na. Kuv yuav haus thiab lawm, nej tsis pib kuv haus los? Nws mas txawm yog tias muaj kev ua plees ua yias nws thiaj ib nyuag npleeg nkaus tab sis mas nws nkoov kiag rov qab los ntag. Nkoov los, rov qab los lawm na. Ua ntawd, ua li los, yog li ces kuv tseem sua zog lawm os. No yog nej li nej txhob pov, kuv yeej li nkaus xwb na. Tau kuv nrog koj tham puas lom zem thiab? Puas lom zem tuaj no, hnov tau tias rau hluas los yog laus zog tuaj na? Kom muaj zoo zais koob tiam sis zoo nkaus lub siab hluas zog tuaj ntxiv yom. Li ntawd kuv tsuas coj peb los saib ua kev lom zem li no xwb, sib ntsib dua na. Cov phooj ywg, peb mam sib ntsib dua rau lwm video na, ua tsaug.